այսօր հասանք Նապաայի մէջ Արագածի ակումբը եւ անմիջապէս մուտքին արդէն կը նշմարէք Արագածի ինքնապաշտպանութեան նահատակներուն անունները, որ զետեղուած են պատին վրայ եւ կողքին կանգնած է յուշարձանը եւ գագաթը կը գտնուի ՀՕԿ-ի Դաշնակցութեան զինանշանը։ Ուրեմն միասնաբար բարձրանանք վեր եւ ծանօթանանք Դրօ կոմիտէութեան անդամներէն քանի մը ընկերներու հետ։ Կը հանես մեզ ապահով ծովի, մեր սիրելի Դաշնակցութիւն պանծալի։ Կը հանես մեզ ապահով ծովի, մեր սիրելի Դաշնակցութիւն պանծալի։ Դու դարաւոր կուռ միութիւն, յարգի արժան կուսակցութիւն, հայոց ազգի հպարտութիւն, հպարտանվառ Դաշնակցութիւն։ Հայոց ազգի հպարտութիւն, հպարտանվառ Դաշնակցութիւն։ Շատ հետաքրքրական հանդիպում մը ունեցանք Արագածի ծառայասէր Զոնտիկին հետ։ Զոնտիկը բուն անունով Զոհրապ Դանիէլեան է։ Բարեւ, ընկեր։ Բարի, բարի եկած էք, հազար բարի։ Խնդրեմ, մենք ալ շատ ուրախ ենք, որ հոս ենք։ Ընկեր Զոհրապ, ուրեմն, եթէ մեզի կրնաք բացատրական մը տալ Արագածի ակումբին մասին, նախ քանի տարիներէ ի վեր դուք աս ակումբին ծառայասէր ընկերը եղած էք։ Մօտաւորապէս 50 տարի է, որ, մօտաւորապէս 50 տարի է ես ներկայ եմ Այբենքի մէջ եւ ինչ որ եղած է, բոլորն ալ տեղեակ եմ։ Որովհետեւ երբ որ պատերազմը սկսաւ Լիբանանի մէջը, ուրեմն ակումբները առաջ մարդ չի կար, առաջ չի կար, բայց երբ որ պատերազմը սկսաւ, երիտասարդները առանց խտրութեան, առանց խտրութեան եկան, ըսին, մեր ալ ազգային պարտականութիւնն է պահակութիւն ընել եւ պահպանել, պաշտպանել հայ ժողովուրդը եւ լրիւ մեր պարտականութիւնը պիտի կատարենք։ Մենք որեւէ մէկ երիտասարդին մենք չկանչեցինք, իրենք եկած են իրենց ազգային պարտականութիւնը կատարելու համար։ Կ'ըսեն, որ Արագած ակումբը դարպասը եղած է Պուրճ Համուտի։ Պուրճ Համուտին դարպասը եղած է, որովհետեւ Նապաան մեզի 100 մետր անդին է, բայց եւ այնպէս մենք ունեցած ենք 400 պահակ։ Շրջանը պահելու համար, իրենց ընտանիքները պահելու համար, իրենց տունը պահելու համար, իրենց շրջանը ապահով ըլլալու համար։ Բայց շնորհիւ Հայ Յեղափոխական Դաշնակցութեան ծիլին տակ։ Եւ ի՞նչ կրնաք ըսել բոլոր ան տղոց մասին, որոնք այս տարիներու ընթացքին եկան եւ պարտականութիւնը ըրին եւ հոգացին բոլոր կարիքներուն հայ ժողովուրդին։ Բայց որեւէ մէկ բան մը չեն սպասեր, աս երիտասարդները եկած են, լրիվ իրենց ազգային պարտականութիւնը կատարած են, շատերը վիրաւորուեցան, շատերը նահատակուեցան, ի սիրոյն շրջանին ապահով ըլլալու համար։ Ես պատերէն կը տեսնեմ նկարները, որոնց մէջ է նաեւ Լիզպոն 5-ը։ Լիզպոն 5-ի տղոցմէ ալ մէկ անդամը Արագածէն է։ Սագօ Աբրահամեանն է, անոնք ալ իրենց կարգին գացին, զոհուեցան ազգին սիրոյն համար, որ արար աշխարհ թող գիտնան, որ ուրեմն մենք դատավարութիւն ունինք, մեր հայկական հողեր ունինք, արար աշխարհ թող գիտնայ, որ մեր իրաւունքները պէտք է մեզի ետ վերադարձնեն։ Ընկեր Զոնտիկ, եթէ խօսինք ներկայ իրավիճակի մասին, հիմա Պուրճ Համուտին։ Պուրճ Համուտին, այո, Պուրճ Համուտը մենք ունենք լրիվ հայ էր ժամանակին, բայց եւ այնպէս հիմա մօտաւորապէս 175 հազար ժողովուրդ կայ, մեծամասնութիւնը օտարներ են։ Բայց եւ այնպէս Հայ Յեղափոխական Դաշնակցութեան հովանին տակն է։ Մենք ունենք քաղաքապետ ընկեր Մարտիկը։ Իսկ այդ օրերուն, պատերազմի օրերուն, ինչպէ՞ս հասաք ժողովուրդին պէտքերուն, ուտելիք, զէնք։ Հայ Յեղափոխական Դաշնակցութիւնը հայ ժողովուրդին հայրն է։ Ոչ անօթի ձգեց, ոչ ծարաւ ձգեց։ Ամէնուն ալ հասաւ, ոչ անօթի ձգեց, որեւէ մէկ անօթի չձգեց։ Շնորհիւ Հայ Յեղափոխական Դաշնակցութեան։ Ես կուսակցական չեմ, բայց ծայրայեղ դաշնակցական եմ։ Շատ շնորհակալ ենք։ Վերջին խօսքդ, եթէ կրնաս, մենք Մոնթրեալ շատ ունինք Պուրճ Համուտէն եւ Արագածէն։ Ի՞նչ ունիս ըսելիք այդ ընկերներուն։ Բոլոր ընկերներուն խորին շնորհակալութիւնս պիտի յայտնեմ, որ մասնաւոր բարեւներս բոլոր ընկերներուն, որ զիս կը ճանչնան։ Հպարտանվառ Դաշնակցութիւն։ Մեզի հետ է այժմ ընկեր Քրիստափոր Քելեշեանը, որ Արագած ակումբի Դրօ կոմիտէութեան ներկայացուցիչ է։ Բարեւ։ Բարեւ, ինչպէս էք դուք։ Շատ լաւ ենք, շատ շնորհակալ ենք այս ընդունելութեան համար, ընկեր Քելեշեան։ Եթէ կրնաք մեզի նախ խօսինք Արագածի տղոց մասին, այդ տղաքը, որ վաստակ ունեցած են տարիներու ընթացքին, ըլլայ լիբանանեան պատերազմի, ըլլայ արցախեան ազատամարտութեան ժամանակ։ Ուրեմն, լիբանանեան քաղաքացիական պատերազմին մենք Արագածի շրջանը 27 հոգիով պաշտպանած ենք։ Ամէն մարդ իր անձնական զէնքերով, կուսակցական զէնքերով, ամէն տեսակով։ Ուրեմն, բաւական դժուարութիւններ ունեցանք, քիչ ենք թիւով։ Վերջաւորութեան Կեդրոնական կոմիտէն որոշեց, որ այլեւս չենք կրնար, որ մենք յոգնեցանք, թրենի քիզը բացինք, ուրիշ շրջաններէն մեր ընկերներ, համակիրներ եկան, մեզի օգնեցին։ Այսպէսով բաւական յոգնութիւննիս թեթեւցաւ, բեռերնիս իջաւ քիչ մը, լաւ էինք։ Այսպէսով շարունակեցինք, մենք հիմա խաղաղ շրջանի մէջ կ'ապրինք։ Բայց նորէն քիչ մը դեռ ժողովուրդը դեռ այդ բանը ունի, որ հայապահպանում, ակումբ, ամէն տեսակով մեր կողքին են ժողովուրդը, մենք ալ իրենց, մեր սիրելի ժողովուրդին միշտ կ'ուզենք օգտակար դառնալ։ Ուրիշ, ասանկ։ Իսկ եթէ խօսինք Արագած ակումբի մասին, իբր, այսինքն, տեղն ալ, եթէ նկատի առնենք, ի՞նչ է դերը Պուրճ Համուտի մէջ Արագած ակումբին։ Արագած ակումբին դերը, ետդարձ պիտի ընեմ հիմա, ետդարձ, 75-ի պատերազմը պիտի ըսեմ, որ յստականայ։ Ուրեմն, մենք Արագածի շրջանը պարիսպ էր, դարպաս էր, հոս, դարպաս աս շրջանը, եթէ մենք հոս պարտուէինք, կրնար ըլլալ, որ շատ ողբերգական կ'ըլլար Պուրճ Համուտի կեանքը բոլոր։ Ասի անկեղծօրէն ըսելու համար է։ Պատիւ ունինք նախ նահատակներու տղոց հետ, որ միասին ապրած ենք, միասին կերանք, խմեցինք։ Իսկ եթէ խօսինք ներկայ Արագած ակումբի դերին մասին, երիտասարդութեան մասին, մանաւանդ որ հիմա Պուրճ Համուտի իրավիճակը, եթէ նայինք, եւ հայերը կամաց-կամաց Պուրճ Համուտէն կը պարպուին, տակաւին Արագած ակումբը իր դերը իբր հայապահպանման դարպաս, պաշտպան կը շարունակէ՞։ Այո, ցաւօք սիրտ, կ'ըսենք, որ կը պարպուի շրջաններ, բոլոր, մինակ Արագածը չէ։ Բոլոր Լիբանանը կը պարպուի իր կարգին, կը հեռանան, կը գաղթեն, մաս մը Հայաստան կ'երթայ, հոգ չէ թէ Հայաստանը լաւ է մեզի համար, մէկ մասը Քանատաներ, հեռաւոր Քանատա, Ամերիկաներ կ'երթան, վերջնականապէս հաստատուելու հոն, կայք հաստատելու համար ընտանիքով։ Դեռ մենք ոտքի ենք, հակառակ աս բոլոր դժուարութիւններուն, նորէն մեր ակումբը, մեր Դաշնակցութեան հիմնադիրներու պատկերները հոս փաստեն, որ մենք հոս ենք եւ պիտի մնանք հոս, մինչեւ մեռնինք հոս, մենք անկեղծ զինուոր ենք։ Արագածը հիմա սկսած է վերանորոգման բան մը ընել, որ ժողովուրդը քիչ մը հոգի առնէ, ոտքի ելլէ։ Ընկճուած ժողովուրդ է, աղքատ ժողովուրդ է հոս, կը ներկեն քաղաքապետարանը, կոմիտէի օգնութեամբ կը ներկեն թաղերը, տուները կը ներկեն գունաւոր ներկերով անշուշտ։ Աս թաղերուն անունները, որ պիտի ըլլայ նորոգուած անուններ, մեր նահատակ տղոց անունները պիտի ընեն, որ նահատակուեցան 75-ին, 83-ին, ինչ, այդ թուականները, բոլոր նահատակներուն անունները պիտի տրուին։ Հոյակապ գաղափար մըն է, ուրեմն, ընկեր Քելեշեան, շատ շնորհակալ ենք այս առիթին համար եւ կը յուսանք, որ ձեր բոլոր ծրագիրները կ'իրականանան։ Մերսի։ Շատ ուրախ ենք ձեզի, վարձքերնիդ կատար։ Ձեզանով դուք բացեցիք նոր օր, ձեզանով դուք բացեցիք նոր օր։ 2016 թվականի ապրիլի 1-ին լոյս 2-ի գիշերը կապիտան Ուրֆանյանն իր դասակի տղաների՝ Քյարամ Սլոյանի, Անդրանիկ Զոհրաբյանի, Ռոբերտ Աբաջանի հետ մինչեւ վերջին շունչը կռիւ տվեց հակառակորդի դէմ, երկու անգամ հետ մղելով հարձակումը, սակայն ուժերը չափազանց անհաւասար էին։ Միայն այս տղաների սխրանքի, հակառակորդի առաջխաղացումը կանխելու շնորհիվ էր, որ թշնամուն չհաջողվեց այդ ուղղությամբ իրագործել իր պլանները։ Անհաւատալու բան է։ Այսինքն դու չես պատկերացնում, որ, ոնց ասեմ ձեզ, որ դուք հասկանաք ինձ ճիշտ, որ քո երեխան, քո կեսը էլ չի գալու, չես գիտակցում։ Մայր անսահման կարօտը մի փոքր մեղմելու ձեւ է գտել։ Միշտ մտածում է, որ որդին դիրքերում է, ուղղակի էլ տուն չի գալու։ Նրան միշտ լաւ տրամադրությամբ է հիշում։ Վերջին անգամ խօսելիս էլ ապրիլմէկեան կատակ էր արել, թէ ЧՊ-ի պատճառով իրեն զօրացրել են։ Որ գալիս էր, դե ինքը հասակը մետր 90 սանտիմետր, բարձրահասակ, թիկնեղ, ասում էի, վայ, իմ տղեն եկաւ, իմ տղեն, ասում էր, ես քո տղեն չեմ, ես բանակի տղեն եմ, ես Վազգենի տղեն եմ, դե որ կուրսանտ էր Վազգեն Սարգսյան։ Համոյ մոռացի, ասում էր, ես քո տղեն չեմ արդեն, ճիշտ էր ասում։ Հետաքրքիր զուգադիպությամբ բանակի տղեն հունվարի 28-ին էր ծնվել ու տեսակով էլ մարտիկ էր։ 26 տարեկանում արդեն կապիտան էր եւ վաշտի հրամանատար։ Մարտակերտում գիտեին, նա զինվորին եղբօր պէս սիրող հրամանատար էր։ Արմենից հետո տիկին Համեստի համար բանակը երկրորդ տունն է դարձել, Արցախը էլ ավելի արժեւորվել։ Անի Ռափյան, Վահե Հովսեփյան, «Երկիրն այսօր»։ Սեր եմ տվել, որ սեր առնեմ ես քեզանից։ Լաւալի հայ կեդրոնը կը կազմակերպէ իր տարեկան Valentine's-ի պարահանդէսը, որ տեղի կ'ունենայ փետրուար 15, 2020, երեկոյեան ժամը 8-ին Շաթօ Ռոյալ շքեղ սրահէն ներս։ Երեկոն կը խանդավառէ մեր բոլորին ծանօթ սիրուած երգիչ Յարութ Փամպուքճեանն ու իր նուագախումբը։ Տոմսերու համար հեռաձայնել Յասմիկ Պիլեմճեանին՝ 514 831 47 55։ Մուտքի նուէրն է 100 դոլար։ Աչքերիդ մէջ փնտռելով ես թախիծ, ամպերի մէջ եմ ես փնտռում իմ արեւին։ Ես առանց քեզ կ'ապրեմ առանց արեւի, ես առանց քեզ մենակ մնամ երեւի, ես առանց քեզ, ինչպէս ծաղիկն առանց ջրի, ես առանց քեզ կ'ապրեմ առանց արեւի, ես առանց քեզ մենակ մնամ երեւի, ես առանց քեզ, ինչպէս թռչունն առանց թեւի։ L'Orchestre Classique de Montréal présente Après-midi à Vienne, avec Aline Koutane, soprano, et Boris Brott, chef d'orchestre. Sur le programme, Schoenberg, Berg, Webern, Lehár, Strauss et Mozart. Le 16 février 2020 à 15 heures, Victoria Hall, 4626 Sherbrooke Ouest à Westmount. Pour les billets, appelez 514 487 5190 ou visitez le site orchestre.ca. Prix spécial pour les étudiants à 10 dollars. Պատրաստուեցէք AGBU-ի Գառնի պարախումբի տարեկան համերգին։ Գեղարուեստական ղեկավար Լուդվիգ Բուլղադարեանի, նախագահութեամբ տիկին Շաքէ Կոնճեանի։ Տեղի կ'ունենայ 29 փետրուար 2020, երեկոյեան ժամը 7:30-ին Թէաթր Մարսելեն Շամպանիայի մէջ։ Ընդհանուր գին՝ 30 դոլար, 12 տարեկան եւ վար՝ 20 դոլար։ Տոմսերը ապահովելու համար հեռաձայնել Նուշիկ Դաւիթեանին՝ 514 389 63 47, կամ AGBU-ի քարտուղարութիւն՝ 514 748 24 28, կամ գրել info@garnidance.ca։ Պատմական Մեծ Հայքի Գուգարքի նահանգի հիւսիսարեւմտեան քանի մը գաւառները այսօր կը հանդիսանան Վրաստանի հարաւային Սամցխէ-Ջաւախք նահանգը եւ վերջինիս սահմանակից Ծալկայի շրջանը, միասնաբար կազմելով շուրջ 7463 քառակուսի քիլոմեթր տարածութիւն։ Պատմութեան ընթացքին Ջաւախք բազմաթիւ անգամներ ենթարկուած է վրացական, արաբական, մոնղոլեան, պարսկական, ռուսական եւ թրքական տիրապետութեան, սակայն երբեք չէ կորսնցուցած իր հայկական ինքնութիւնը։ Հայ Հորիզոն այցելութիւն մը կատարեց Ջաւախքի Սաթխա գիւղը, ուր ծանօթացաւ բանասէր, բանահաւաք եւ ազգագրագէտ Ալպեր Իսոյանին, աւելի մօտէն ծանօթանալու Ջաւախքի հայոց պատմութեան մասին։ Գնա բոլոր գիւղերուն կը տեսնես, որ 1100 թուականի, 1200 թուականի յուշարձաններ կան, պատմական յուշարձաններ։ Դա վկայում է այն, որ հայեր այստեղ ապրել են դարեր առաջ։ Հետագայում պարսիկները, թուրքերը եկան, լցուան Ջաւախք եւ 1600 քանի թուականներից սկսեցին հալածել ժողովրդին, ժողովուրդը բնաւեր եղաւ, թողեց հարազատ գիւղը, տեղը, երկիրը, փախաւ, եղաւ ցիր ու ցան, Ջաւախք աւերուեց։ Մնացին աւերակ գիւղեր։ 1800-ական թուականներուն, երբ պարսիկներն ու թուրքերը հեռացան, հայութիւնը կամաց-կամաց վերահաստատուեցաւ գիւղերուն մէջ։ Հիմնական բնակչութիւնը եկաւ 1830 թուականին Թուրքիայից։ Երբ ռուսները հաղթանակ տարան, հետո թողին Հայաստանը, Էրզրումը եւ այլն, հետ քաշուեցին, հայերը սարսափի մէջ ընկան։ Ռուսները գնալուց հետո պիտի թուրքերը մէկիկ-մէկիկ մորթէին հայերին։ Դրա համար էլ մեր այն ժամանակվա կաթողիկոսը կազմակերպեց հայերի ներգաղթը դէպի ռուսական սահմանները։ Սաթխա գիւղ, էս մեր գիւղը, եկաւ Էրզրումի վիլայեթի Ծաղկի, Ջինիս եւ Սոգուտլու գիւղերից։ Ընդամենը 74 ազգատոհմերի ներկայացուցիչներ։ Եկան, եկան մայիսին, մայիսի 15-ին, 18-ին հասան էս գիւղը։ Այդ ժամանակ բնութիւնը արթնացել էր, մայիս է, կանաչը, ծաղիկները ծաղկել էին, հեքիաթ էր թվում եկողների համար էս վայրը։ Դիմացը ապուր գեղեցիկ լեռն էր, գետը հոսում էր գիւղի միջից։ Հավանեցին, գիւղի այդ գետի ափին 10 աղբիւր յայտնաբերեցին խմելու ջուր։ Որոշեցին կանգնել այստեղ եւ կամաց-կամաց հիմնադրել աւերած գիւղը։ Իհարկե դժուարութիւններ շատ եղան, ձմռանը ոնց անցկացրին, այդ իրենք էլ չհասկացան։ Վերջապէս տնտեսապէս աշխատող մարդիկ էին, տնտեսապէս զարգացան։ 1915-ի Հայկական Ցեղասպանութիւնը պատճառ դարձաւ, որ թուրքերը իրենց աւերը գործեն նաեւ Ջաւախքի մէջ։ Մեր գիւղացիները այդ վշտի ազդեցութեան տակ, այստեղ հարեւան Պատկանագիւղը կար, թուրքաբնակ, 17 թուականի գարնանը դրանց դուրս բերին, բոլորին գնդակահարեցին։ Իսկ գիւղից 15 թուականին, 18 թուականին գաղթեց ամբողջ ջաւախքահայութիւնը, մեր գիւղից 3400 մարդ էին։ Մնաց ընդամենը 1000 մարդ, 2400-ը զոհուեցին։ Դեկտեմբերի բիրտ ցուրտին թոյլ տուին, որ հայերը ետ վերադառնան իրենց գիւղը։ Ցուրտի եւ սովի պայմաններուն տակ մեծ թիւով հայեր զոհուեցան ճանապարհին ընթացքին։ Սակայն հակառակ մեծ թիւով զոհերուն, գիւղ հաստատուեցաւ 1000 հոգի։ Եկան, տեսան, որ գիւղը լրիվ աւերուած, 1600 գլուխ կովերն ու եզները, 8000 գլուխ ոչխարը, հազարաւոր տոննաներով հացահատիկը եւ ամէն ինչ սրբել տարել էին, տներն էլ թուրքերը եռանդով աւերել էին։ Եկան մի կերպ, մի կերպ աշխատան, ողնաշարը նրանց մի քիչ շտկուեց, երբ սկսուեց աւելի սարսափելին՝ հայրենական մեծ պատերազմը։ Ցատխագիւղը ռազմաճակատ ուղարկեց 450-ից աւելի երիտասարդների։ Գիւղը մէկից որբացաւ, դատարկուեց։ Այդ 450 բանակ գնացածներից 140-ը մեռաւ։ Մնացածներից եկաւ ետ վերադարձ, այսօր մէկն է մնացել, միայն Ղեւոնդ Իսպիրեանը կայ, 95-ամեայ, միակ վետերանը, որ մնացել է։ Բայց ցատխացիները, երախտապարտ ցատխացիները մտածեցին հաղթանակի 30-ամեակի կապակցությամբ 1975 թուականին կառուցել յուշապուրակ։ Եւ երեւի անցաք դուք այդ յուշապուրակը, այնտեղ գեներալների կիսանդրիներն են, այդ օբելիսկն է զոհվածների, եւ ստեղծեց մի հոյակապ յուշապուրակ, որի առաջը մենք կառուցել ենք անմահութեան աղբիւր։ Իսկ եթէ պատերազմը տեղի չունենար, ի՞նչ պիտի ըլլար ջաւախահայութեան ճակատագիրը, Իսոյեան ըսաւ։ Պատերազմը տեղի չունենար, մեր ժողովուրդը քառապատկուէր, հնգապատկուէր, եթէ 3400 էին, երեւի դառնար 10,000 մարդ։ Բայց գիւղ աւերուեց, պատերազմը քարուքանդ ըրաւ օջախները, հազարաւոր, միլիոնաւոր մարդկանց, էդ էլ էն վիշտն է, որ մինչեւ օրս մենք նշում ենք։ Իսկ այն հարցումին, թէ ինչ պիտի ըլլար ջաւախահայութեան ճակատագիրը, եթէ 1918-ի պատերազմին թուրքը յաղթական դուրս գար, ան պատասխանեց. Եթէ չհաղթէին մերոնք, մեզ Ջաւախք ընդհանրապես գոյութիւն, ոչ միայն Ջաւախք, այլ Կովկասը։ Կովկասը տեղի, թուրքերի նպատակն ինչ էր, վերացնել երկու քրիստոնեայ պետութիւն, Հայաստանն ու Վրաստանը, Ադրբեջանը, թուրքերը։ Այստեղ ամենաճակատագրական այդ թիրախը Հայաստանն էր։ Վրացիները իրենց կեանքը գիտեն ինչպես ապահովել։ Բայց հայերս կանգնանք Սարդարապատից սկսած մինչեւ 18 թուականի մեր Ցատխայի հերոսամարտը, կանգնանք եւ ապրեցինք, մեռնելով ապրեցինք, բայց վերականգնեցինք մեր ազատությունը, մեր անկախությունը։ Թուելով Ջաւախքի հայկական դիմագիծին սպառնացող վտանգները, ինչպէս Կարս-Ախալքալաք երկաթուղին, վրացական պետութեան եթէ ոչ բացայայտ, բայց հաստատ հակահայ քաղաքականութիւնը, Ջաւախքը մեկուսացնելու միտող թուրք-ազրպէյճանական քաղաքական սադրանքները, ան ըսաւ։ Ջաւախքը պատնէշ է, պարիսպ է, забոր է Հայաստանի եւ Վրաստանի մէջ։ Եթէ Ջաւախքը վերանայ, նպատակը թուրքերի՝ Ջաւախքը վերացնել, Հայաստանը կտրել աշխարհից, իրական աշխարհից, կղզիացնել, կղզու մէջ առնել, այն ժամանակ հեշտ է հայերի հետ հաշիւ տեսնել։ Բայց Ջաւախքը ուղղակի կանգնած է, Սաակաշվիլը մի լաւ բան չարեց, մի քանի լաւ բան արեց, ասֆալտ է, ասֆալտ, բայց գնացքը բերեց Թուրքիայից, через Ջաւախք։ Ինչի՞, այդ գնացքով պիտի լցվեն, բանդիտ, ինչքան բանդիտ կա, ինչքան ուրիշ այդ ավազակներ կան, ժամանակին կը լցվի ստեղ, եւ մենք չենք կարող այդ առանց դէմ առնել։ Սաակաշվիլու այդ անմարդկային վերաբերմունքը մինչեւ հիմա մեզ խոցել է։ Ուզեց, ինչ քաղաքականություն էր նա վարում, թուրքամետ, թուրքամետ, թուրքամետ։ Ասում էր, դպրոցներում պէտք է թուրքական լեզու մտցնել։ Փառք Աստծու, մի շուտ եկեր, բայց գնացքն եկաւ։ Երկաթգիծը կայ, գնում գալիս ալ է, կան, ինչ չկայ, իսկ Ղազախի կողմերը արդէն շէնքեր են շինում թուրքերը, աւան են կառուցում, դա ի՞նչ է նշանակում։ Նշանակում արդէն թուրքերը ուզում են գրաւել արդէն Ջաւախքը, Ջաւախքն էլ ինչ, անպաշտպան երկիր, վրացիները այդքան չեն ուզում մեզ, через թուրք ուզում են վերացնել հայութեան այստեղ։ Դրանց նպատակը եղել է տարիներ շարունակ այդպես, առ այսօր էլ կայ։ Ճիշտ է, հարաբերութիւնը լաւ է, բայց վերջը բարի։ Հարցազրոյցէն ետք պարոն Իսոյեան մեզի ցոյց տուաւ շինութեան մը աշխատանքները Սաթխայի մէջ իր միջոցներով իրականացուելիք եւ իր անունով կոչուող ազգագրական թանգարանի մը հիմնադրման։ Թանգարանի մէջ ան տարիներու ընթացքին հաւաքած է շարք մը հնագոյն ցուցանմուշներ եւ հաւաքածոներ։ Ուրախ ենք յայտարարելու, թէ մեր վերադարձէն ետք թանգարանի պաշտօնական բացման արարողութիւնը հանդիսաւոր կերպով կատարուեցաւ օգոստոս 24, 2019-ին եւ յանձնուեցաւ պետութեան։ Համաշխարհային առաջին պատերազմն ու յաջորդող պոլշեւիկեան յեղափոխութիւնը ձախողեցուցին Լոռիի եւ Գիւմրիի հետ միատարր հայկական նահանգ կազմելու ջաւախահայութեան դարասկիզբի ծրագիրը։ Ընդհակառակը, վրացական իշխանութիւններու որդեգրած ազգային խտրական քաղաքականութիւնը երկրամասը թրքական եւ վրացական տարրերով բնակեցնելու պարբերական փորձերը, տնտեսական բազմաբնոյթ ճնշումները, ինչպէս նաեւ հայատեացութեան մթնոլորտի խրախուսումը պատճառ կը դառնան Ջաւախքի հայաթափման մեծ աճին։ Իսկ այժմ ձեզմէ հրաժեշտ կ'առնենք Ջաւախքի մեծ աշուղ Ջիւանիին 160-ամեակին նուիրուած համերգէն հատուածով մը, կատարողութեամբ Սայաթ Նովա աշուղական անսամբլին, «Խելքի աշեցէք» երգով։ Գեղարուեստական ղեկավար պրոֆեսոր Թովմաս Պօղոսեանի։ Հեյ յարէ, անմիտ ճնճղուկը բազէ ճանկից, ուզում է որս խլել, խելքի աշեցէք։ Կարծես ձանձրացել է գլխի ծուգանքից, պատերազմ է մտել, խելքի աշեցէք։ Խելքին զօր տալով է հիմա ամէն բան, յիմարն էլ իմաստուն կարծում է իրան։ Նիհար հաւապարարտ մեծ սագի նման, ուզում է ձուացել, խելքի աշեցէք։ Ցորենը մէկ անգամ լինելով տկար, այնպէս բույս են գտել, որ անեն աշխարհ։ Թագաւորէ քացը իրան կարծելով յարմար, սեղան է բարձրացել, խելք աշեցել։ Մարդը անարգում է գէշի հետ, երիվարը լուծ է քաշում էշի հետ։ Երկու տարուայ հորթը ցուլ գոմէշի հետ, բերել կամ էլ լծել, խելքի աշեցեք։ Գայլը վրան, ոչխարի մորթի առած, գառներուն պահապան հսկող է դառած։ Աքլորը քարոզչի վերարկու հագած, ամբիոն է ելել, խելքի աշեցեք։ Ժլատն աշխատելու է շատ ընդունակ, յուր հացն ուտելու չունի ախորժակ։ Խեղճ անձը զրկելով դիզել է ստակ, ուրիշն է վայելել, խելքի աշեցեք։ Ինչ կենդանի կ'ուզէ լինէ շանսատակ, կ'երթայ ու կը մտնի ծանր բեռի տակ։ Նապաստակը առիւծի դէմ համարձակ, կռիւ է սկսել, խելքի աշեցեք։ Յանցաւոր հարուստը ուրախ խնդալով, մեղքից ազատուել է մեծ գումար տալով։ Խեղճ մարդը սխալմամբ մի հաւ գողնալով, բանտի մէջ է փտել, խելքի աշեցեք։ Ուրացողը խիղճ չունի ամենեւին, չզգալով սպիտակ, ասում է սեւին։ Կոյրը չտեսնելով լոյսը արեւի, աշխատում է ստել, խելքի աշեցեք։ Աւել հոգսը վնաս կու տայ յուր անձի, ուրիշի ցաւերը առնելով վզին։ Գայլը յօշոտել է մարդացեց մէկին, խենթը սեւ է հագել, խելքի աշեցեք։ Մի նոր քաղաք տեսայ ժամի սիրահար, բնակիչները հայ մօտ 20 հազար։ Իրանք սնունդ չունին ապրելու համար, հինգ հատ վանք են շինել, խելք եաշեցեր։ Գործը մեծ պարոնն է տաքուկ ջրհորի, դուրս ելաւ բաժինն է վիշապի փորի։ Իրար հետ սուտ կռուել են ձին ու ջորի, էշը մէջ ընկել, խելք եաշեցեր։ Մեծամեծ մարդիկ հեռու են կանգնած, ասպարէզը համբակներուն են թողած, Ջիվանն էլ կախ իշով կարաւան մտած, բանաստեղծ է դարձել, խելք եաշեցեր։ Պարոն Վարդգէս Նալպանտեանը Եթովպիոյ հայ համայնքի ղեկավարներէն էր, ան նաեւ Սուրբ Գէորգ եկեղեցւոյ պատասխանատու սարկաւագն է։ Վարդգէս Նալպանտեան ծնած է Ադիս Աբաբա, ան երրորդ սերունդ եթովպիահայ է։ Նախնական ուսումը ստացած է տեղւոյս Գէորգով վարժարանի մէջ, իսկ երկրորդականը ըրած է Կիպրոսի Մելգոնեան վարժարանի մէջ եւ Master's degree-ն Երեւանի Polytechnic Institute-ի մէջ Electromechanical Engineering։ Ամուսնացած է եւ ունի երեք զաւակներ՝ Կարէն, Էլիզ եւ Րաֆֆի։ Հեղինակն է գրքին «I Want to Die with the Flag», «Ethiopia, My Delusions and Disillusionment»։ Եւ այսօր մեզի հետ է պարոն Վարդգէսը, բարի եկած էք Մոնթրեալ։ Բարի տեսանք։ Շատ ուրախ ենք այս առիթին համար, պարոն Նալպանտեան։ Ուրեմն, սկսելու համար, գրքին մասին եթէ խօսինք, «I Want to Die with the Flag» ըսելով, ի՞նչ ըսել կ'ուզէք։ Եթովպահայութիւնը ունեցած է շատ փայլուն կեանք, բայց այդ կեանքը դիւրին չէ եղած հայութեան համար։ Ունեցած ենք շատ տեսակի խնդիրներ, դժուարութիւններ, որոնց գլխաւորներէն մէկը մեր քաղաքացիութեան հարցն էր։ Նկատելով, որ գոյնի տարբերութիւն ունինք, մեզի դիւրութեամբ չէին տար քաղաքացիութիւն։ Կը պարտադրէին, որ եթովպերէն լեզուն լաւ գիտնանք։ Ինչ կը վերաբերուի «I Want to Die with the Flag» վերնագրին, հայ տարեց կին մը իր կեանքի վերջին շրջանին կը դիմէ պետութեան, որ ստանայ եթովպական քաղաքացիութիւնը։ Աշխատող պատասխանատուն կ'ըսէ. «Մայրիկ, ի՞նչ պիտի ընես քաղաքացիութիւնը», տեսնելով իր վիճակը։ Ինքն ալ կը պատասխանէ. «Տղաս, ես դրօշով կ'ուզեմ մեռնիլ»։ Եւ այդ է վերնագրիս իմաստը, գիրքին առաջին էջին վրայ այս դրած եմ այս մասին, իհարկէ, բացատրութիւնը։ Եթէ խօսինք եթովպիահայերուն մասին, ուրեմն 19-րդ դարու վերջաւորութեան ձեր հօր հօրեղբայրը, Գէորգ Նալպանտեան, հրաւիրուած էր Եթովպիա ղեկավարելու հայ պատանիներէ բաղկացած փողային նուագախումբ մը, եւ հետագային ան հեղինակած է Եթովպիայի ազգային քայլերթը։ Ուրեմն ի՞նչ էր պատճառը, որ այդ տարիներուն այդքան պատանի Եթովպիա գնաց եւ ո՞ր երկրէն գացին։ 1923-ին Հայլե Սլասե կայսրը, այն ժամանակ դեռ կայսր չէր Եթովպիոյ, Թեֆերի Մոքոննեն, Ռաս Թեֆերի Մեկոննեն, Եթովպիան Ժենեւայի մէջ League of Nations-ին ներկայացնելու համար իր ճամբուն վրայ հանդիպած էր Երուսաղէմ։ Իրմէ առաջ իր կինը եւ հայ տիկին մը այցելած էին Երուսաղէմ որպէս հաւատացեալ, որպէս pilgrimage, եւ հոն տեսած էր կինը, Մենեն թագուհին, տեսած էր այս երեխաներուն նուագելը եւ անշուշտ ըսած էր ամուսնոյն, եւ ամուսինը յաջորդ տարին, 1924-ին, երբ որ League of Nations պիտի երթար, իրեն ծրագրերէն մէկն էր այդ 40 սաները Եթովպիա բերել։ Եւ մարդասիրական էր, եւ Եթովպիոյ շահերէն ելլելով։ Կ'ըսեմ Եթովպիոյ շահերէն ելլելով, որովհետեւ պէտք է Եթովպիան կարենալ ներկայացնել որպէս մարդասիրական քաղաքակիրթ երկիր։ Ուրեմն մեր 40 սաները այդ առիթէն, այդ պատեհ առիթը ունեցած են գալու Եթովպիա։ Իսկ այսօր Եթովպիոյ մէջ որքա՞ն հայութիւն կը հաշուէ։ Մենք մօտ 100 հոգի ենք, չէ մնացած առաջուայ համայնքը, բայց ունինք աշխատող դպրոց, եկեղեցի, ակումբ։ Իհարկէ չունինք հայ աշակերտներ դպրոցի մէջ, եկեղեցին ընդհանրապէս պարապ է կիրակի օրերը, բայց միշտ հոն արարողութիւն մը տեղի կ'ունենայ, որովհետեւ շատ կարեւոր է։ Ձեզի համար ինչո՞ւ կը կարծէք, որ Եթովպիոյ մէջ հայկական համայնքը կամ հայկական գաղութը պահելը, աս եկեղեցի, դպրոց եւ այլն կարեւոր է, նկատի առնելով, որ թիւը շատ քիչ է, ինչպէս որ ըսիք։ Ես անձամբ չեմ հաւատար, որ որեւէ մէկ հայ կառոյց իր դռները պէտք է փակէ։ Շատ դէմ եմ այդ հարցին, շատ դէմ եմ ազգային որեւէ մէկ կալուած ծախուելուն։ Իմ անձնական հաւատքս այն է, որ պէտք է կարենանք շահագործել ունեցածնիս ժողովուրդի բարօրութեան համար։ Ես չեմ հաւատար այն բանին, որ աշակերտ չկայ, դպրոցը գոցենք։ Մենք իրաւունք չունինք նուիրատուի մը փափաքը փոխելու։ Մենք մէկու մը կտակը փոխելու իրաւասութիւնը չունինք։ Ես բոլոր ժողովներու մէջ, որ ես ներկայացած եմ, երբ որ այսպիսի հարց կը ծագի, կ'ըսեմ, ես չկամ մէջ։ Եւ իհարկէ, խօսքս ընդհանրապէս ծանր է, կրնամ համոզել, որ այդ ուղղութեամբ չի մտածեն։ Շատ արդար մօտեցում մըն է։ Պարոն Նալբանդեան, Ադիս Աբաբայի հայութիւնը ընդհանրապէս ո՞ր թեմի եկեղեցին կը յաճախէ եւ եթէ կուսակցութիւններ գոյութիւն ունին հոն։ Եթովպահայութեան մէջ կուսակցութիւն հասկացողութիւնը վերջ գտած է 1928-ին։ Ընդհանուր համախմբում եղած է։ 1934-ին հայկական նոր դպրոց մը կառուցած է Գեւորգոֆը, ի միջի այլոց ըսեմ, Գեւորգոֆը շատ յայտնի վաճառական, ծխախոտի մենաշնորհին Եթովպիոյ տէրն էր, եւ երբ իրեն կը համոզեն դպրոց մը, դպրոցի շէնք մը կառուցել, իր շուրջինները եւ ինքը նոյնպէս պայման կը դնեն, որ երկու դպրոցները միանան։ Եթովպիոյ հայութիւնը, այդ 100 հոգին, որ հոն են, ի՞նչ է որ պատճառը մինչեւ հիմա հոն մնացած են, եւ ընդհանրապէս հոն հաստատուողները առժամեայ հոն կ'ապրին, այսինքն կ'երթան գործի բերմամբ, յետոյ ետ կը վերադառնան, ան է որ թիւը չ'աճիր։ Եթովպահայութեան մեծ մասը, որ հոն են, ինծի նման երրորդ եւ չորրորդ սերունդ եթովպահայեր են։ Հոն ենք, որովհետեւ արմատնիս հոն է, մեր մեռելները հոն են, մեր եկեղեցին հոն է, մեր դպրոցը հոն է, արմատնիս հոն է։